тӀа дагалаьцача хана, дӀаэцача. لا إله إلا الله оалаш вай яхар Даьла веза баьнна аьлча. Пайхамар дезала дийхка салот баьнна аьлча. Шахьадат доаладар, астагӀфируллахӀ аьнна Даьлара гешт дехар баьнна аьлча. Вай дийша Къуръан аят баьнна мел йоал, عليه الصلاة والسلام. Дала ший вайта вола ший элча волча Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара валар вай. Дала къайле гуча тӀа элча вай устаза Илисха-Юртара Хьажийна балар вай. Даьла элча зӀанара Ӏохоттам бола цӀена шайгашта, овлияшта, устазашта тӀарикъат даьшта балар вай. Даьла элча ший устаз кара гӀолла дӀа Ӏахарта дӀабийза вай бусалба воша Хьасан, из Даьлагара вехача цун дегӀа совгӀата балар вай. Ваз хилар воккха Даьла, бале вале, бале хьалха ваккхалахь, Ӏаьсбе вале, Ӏаьсбе ваккхалахь. Ӏаьсбе бале веце, даржа лакхве, мукъа со ваккхалахь. Хьай шорта бакъ къахетам, элчан шафаӀат, Къуръан, иман, устаз, беркат, шайх, гӀозал. Дала цу Хьасана кхуга деррига Мухьаммад укх тӀа баш дела. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Дала зиярат долда вай, Дала гӀумра вай деш долда. Хьасан, хьатӀа мехка устаз дийшача наха юкъе, кхана воккха волаш, зӀамсаг волча хана, ламаз а, марха а, зикри декхе волаш. Дийша вола саг Ӏилмангахь соввалар боараме, Даьлах кхераргахь из лакхвалаш веце, цунгара пайда бац аьнна, цу тоабах воацаш, ер тхо вовзар кхалча вай. Ламаза, мархийна, зикра, зерате, чуведа саг лерхӀам бара, аз сой доацаш, суннат кура воацаш, чакхнана саг вар ер. Укх мукъа эггара хьалха из маьждиг хьатӀайиллача хана, укхаза имам волаш лаьтта саг вар ер, укхунга доккха беркат даьннадар. Тхо укх тӀаэрча хана, ер волча, дӀа ГӀурхой Идрис волча, дӀа Цхьорой ер Батир волча, дукха ихад тхо укхаза дӀа-хьа. Укх ах шера тхо зерате Даьла духьа дӀаиха саг, хӀанз Батир воацаш саг висавац. ДӀаболхе латте боккхагӀа. Амма бакъда хӀара саг Ӏохьаръяь тӀера массаза воалл. ХӀанз гӀо дар вай, динах дола хӀама хоаттаргдар вай, къаьстта укх тӀарикъатах дола хӀама боккхачар аьннадар ала тхо аьнна хоаттаргдар вай, мел яха саг, тхо юха тӀакхаччалца ераш дӀа а болхаш, тахан иштта дусаш латт. Ер мо бола нах бусаш дика бар вайна. Пайхамара вайна аьннад: «موت العالم موت العالم». Цхьа Ӏалам саг кхалхар, деррига халкъ кхалхар мо саг дусаш вац из. ХӀана аьлча, хӀара саго укхаза мел латтачо, укх мехка мел волчо шийна хетар дувцаргда. Дийшача наха деш дола къамаьл Дала йоах, Даьла Элчано йоах, Даьла салам хилда цунна. Овлияашка аьннад яхаш мара, дукха мел доацар адамашта юкъе дувцаш дола къамаьл из мара доацаш, из боландаь. Турпала Ӏаьлас йоах, Даьла раьза хилва цунна, Даьла Элчано аьлар аьнна. Даьла салам Даьла Элчанна хилда. Жабраил малейкага хаьттар аз, йоах Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, ший умматах болаш болча Ӏаламнахах. Уж, аьлар йоах Даьла Элчано, са уммата кӀерамаш да уж. Халкъ нийсдеш, халкъ дийша новкъа доаккхаш ба уж. Ма йоккха доакъашта я цар лерхӀам баьчар. Ма йоккха доакъашта я цар инкарло яьчар, уж эсабагачар. Бац, тахан ер а тхо мацар дай мо Ӏаламнах дац тхо. Укх замах вайна юкъе хала хинна. Ер дӀабаха Ӏумар, Дала гешт долда, кхыбола Ӏаламнах, тахан вай замангахь боккхий Ӏаламнах болаш баьха нах ба ераш. Дала ер бийзарех долда вай. Дала ахьа лерхӀам дарех долда вай. Вай устазо аьннад, Дала къайладелда вай цунна. Мурид мишта хила везар аьлча, Ӏаьржа лаьтта тара хила везар из аьнна. Лаьттано ший тӀехьа ӀотӀабахийтача хӀаман сатох шоана цо аьнна. Ший чура хьагуш долаш беркате хӀама хьагуш далда цо аьнна лаьттано. Вай кхетамца дика а волаш, беркате а волаш, вусаш вай накъабугур саг вахтар, Лазар Ӏайшат а ва, Бала Ӏайшат а ва. Дала цунна бекхам болба. Дала гешт долда укхунна, укхаза хьаван дийначоа. Аьтта боацаш хана дӀаваха цӀагӀа дора жамаӀата, цхьан дийнахьа араваьнна, цхьа шу дайга барзан точ, цхьан наькъа гӀо вац. ХьавоагӀаш бӀаргавайна, цхьан Ӏаткаьча вар волаш хьааваьнна со вар. Мовсар аьлар укхаза, ламаз кара дий хьа, да, хьавелха царна хьавелха укхаза. Кхы жамаӀате саг хӀара ца вар, цигара сона Ӏаьркъе со вийца са укхаза хьавелха. ЖамаӀат ламаз дар укхаза, жамаӀат саг вале. Гешт долда, бакъ долда, лаьтта со вийца вар, хьанка долаш. Чу!